Oi, kochet, kochet. Ni kochet, nisu. Lighter chokche, lighter chokche. Lighter ke heno? Lighter chokche, dang lu. Me suni. Kali nang ni ke la dun de chok dak chok chok lum ko. Kali la bola dun de chok. Kali lo. Kali lo. Kali a room le chor tu de, a room le chor tu. Nang dunjui lason. Chupo, chupo. To kaino ingke la, da kaino da ho. One, two, three, go. Wap chiri cholo ke. Da, da, da. Da, da. Go back! Go back! Go back! Numal Momin, go back! Go back! Go back! Numal Momin, go back! Go back! Go back! NP Autonomous Area MLA, go back! Go back! Go back! Numal Momin, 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 anti-tribal, go back! Go back! Go back! Anti-tribal Numal Momin, go back! Go back! Go back! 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 BJP MLA, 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 go back! Go back! Go back! Numal Momin, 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 go back! Go back! Go back! No Autonomous State! No! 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 Numal Momin, go back! Go back! Go back! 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 No Autonomous State! No! No Autonomous State! No! Hemprek longle ti! Hemprek longle ti! Numal Momin, go back! Go back! Go back! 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 Khei atur pavir nang ma? Pavir nang, pavir nang. Khei atur pavir nang ma? Pavir nang, pavir nang. Khei atur pavir nang ma? Pavir nang, pavir nang. Hemprek longle ti! Netum samse! Hemprek longle ti! Netum samse! Numal Momin, go back! Go back! Go back! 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 Numal Momin murdabad! Murdabad, murdabad! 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 Numal Momin akai choklo yo. Malu. Ami pun cheplang dalo. Bye. Yo, lahelo, Numal Momin ami punlo. Avelo. Avelo. BJP MLA go back! Go back, go back! BJP MLA Doctor Momin go back! Go back, go back! No Autonomous State! No rest! No Autonomous State! No rest! Hemprek longle ti! Netum samse! Hemprek longle ti! Netum samse! Are pi ingjir na lo. Amen bang, only pini lason ke. Lake bang okreng si thap le jo. Apor lo he. Okreng thap lo. Chit lang yo. Ada. Ada sekjak. Mane jarap enggak? So pini dak Diphu rongsopi angbong chitim amatsi pini dak Doctor Numal Momin BJP MLA amephi kaidutlo. Ke kainang do athe abang lahelo. Karbi Anglong arat Hemprek akar-i ha ningkan 1969 aningkan pen Hemprek apharman lok kaningje kachesong laphan loksi monit atum kithi kejang avi aphi kibu akai kachepajang kopuane ilitum chirung cherek pen akachesong daksi Karbi arat lapen dak Karbi Anglong arat inglong aso atum daksi chethon rutlo la Hemprek apharmansi. Pini lapuson a-Hemprek aphan ke ilitum arat atum ke akarjong asonsi kachemathalo. Pini halabangso akemang aphansi Doctor Numal Momin abang Hemprek ke kehanglo pulotangte lake iphi kachiruilo, lake isi loss lo, kachilutlo pu laso alam kaningje abang ke lake lapen anpar kahijim meme alamthe kelong athai avelo Karbi Anglong arlo jasemet ke lake. Karbi Anglong arat aphan langplot, pini Hemprek apharman kithi kejang aphan akarjong aphan langplot, pini korte muti don rap kachekak nang halai hui, nelitum sacrifice lahai hui aphan anta alangli langplot aman kipipe ke lake pini Karbi Anglong arat aphan kangnek choi kahijim kakhinde halaso angthek lo. Lasi pini abang ke lapuson amonit aphan ke dak Karbi Anglong arlo abang ke ilitum ke lake chak nolo. Lapen lapuson alamthe kaningje aphan ke asapso chujeng batjir ta ilitum ke kroikre det nangji lake. BJP asong pu alam kali, Congress asong pu alam kali, lapuson amonit aphan abang ke Karbi Anglong arlo ke lake asap ta kroikre det nangji. Athema lapuson amonit aphan kekroilo pulotangte ilitum ke mo non pita lake Hemprek apharman ke ilitum ning aklong pen le kekroi kali pu angthek si klangrong pu lake. Lasi pini laso amephi kekai ke lake Doctor Numal Momin aphansi kekailo, lapen akarjong ta kekailo, lapen lapuson Hemprek aphan kehijim amonit ke Karbi Anglong arlo ke amahang thek nangjilo. Ha konat ni along kaprek adim amahang pathek nang. Ha nani Pakistan, Bangladesh amahang pathek nang. Sita dak Karbi Anglong arlo ke lapuson Hemprek aphan kahijim, Hemprek aphan kakhinde, Hemprek apharman kachesong avi aphi kibu atum aphan lapu-an kelangplot kehijim apot lason amonit ke dak ke amahang thek nangjilo pusi pini nelitum APHLC asong pen ke klardak pen ningjelo, lahelo. Oh, tong. Oh, pulang di penasap so. APHLC pen pini dak Diphu hithi angbong along Doctor Numal Momin, BJP a-MLA, alangliphan nelitum APHLC pen amephi me kekai nangkok alamthe abang lapu helo, je Karbi Anglong a-district kelong kecheng pen non an ke ningkan 73 abat lo. Lake Hemprek long nangpo pusi Karbi Anglong lapen inglong aso, Karbi lapen inglong aso arat atum an ke non an chehang bomlo. Kaskom ningkan 30 sose lo Kaskom atum Hemprek kehang. Lapen ke song, UPDS ahut, KNV, lapen KPLT, lapen KLNLF pen danglok. Non anta Hemprek nangji pusi central government pen ta lo chetok bomlo. Lasi non apor Numal Momin, BJP a-MLA alang autonomous state aphan kahijim asonsi alang kaningje. Kopima pulote Hemprek along dak Akenangji an ke Hemprek along, state along kedo-et nangji lake ahoklo. Seta alang non abang ke Hemprek kehang ke lake aphi kechirui. Lapen ke non lake do anta Hemprek ateng lo pusi alangli pu. Tangte non itum Karbi lapen Inglong aso arat akemang abang ke komantu si state pu netum kachipu longpo ma lapen kachitok longpo ma pusi non anta chehang bomlang. Bang ko-an lo ne apran dam-etlo, ASDC ahut asong thaklo, hem rit me chikailo, Hemprek apharman. Adai Karbi atum aso thilo. Sitame, non apor, Hemprek aphan, Doctor Numal Momin hiji meme alam kaningje alam abang ke netum kroikre, lasi pini, alangliphan amephi me kai nangkoklo, netum kipithi ason athak netum klem nangkoklo, lahelo. Lasi kevangjilang abang ke, majok MLA tame, lason abang ke ningjeje nangji, khei aphan, longri aphansi, arjap thip nangji, kedamtang, MP keplang, kacheplang atum ta dolo. Alanglitum aphan parliament along kachetoidun lake Hemprek apharman. MLA, bang ko-an MLA cheplang kalo. Lata Hemprek apharman si MLA, netum rat atum ke peman bomlo. Lapen non Amarsing Tisso aphan Karbi Anglong arat kepahai kopi aphan. Parliament along dunra, Hemprek pehang nangpo, Karbi Anglong arat akemang, pachu nangpo pusi. Ilitum Karbi Anglong arat thurpak si alangliphan vote pisi pahailo. Lapen non MLA bangpho do, la bangpho atum aphan ta State Assembly along Hemprek alam kepaningje dunji aphan, Hemprek kepahang dunji aphan, Karbi Anglong arat akemang kepachunji aphan si alangtum aphan MLA pamanlo. Tangte non Bokajan a BJP MLA alang lapuson Karbi akhei aphan, Inglong aso akhei aphan langplot lapen hala constitution aphan, India Constitution Article 244A along ke, India Constitution la ketok dak, laphan langplot si alangli lapuson kaningje labang ke chokche thektiklo. Lasi Karbi Anglong arat BJP aphan kekroi atum an amek prangnon je BJP atum Hemprek ke aning hanghe binong pu abang ke daksi chepaklang daklo. BJP atum Hemprek nangne pu abang ke alanglitum daksi chepaklang daklo. Hala jitu Karbi MLA atum, latum abang ningje dak ahe si Doctor Numal Momin aphansi kepaningje. Labang ke netum kroikre. Komantu neta netum kroikre, lasi lapu puson akamatha ning keheno MLA aphan ke Karbi Anglong pen abang ke terek phi nai. Lahelo. La news atum paklang kritik abang nangtum abang pini neta no. Inghong channel la clip abang he. Ante enak ko. La video clip abang. News paklang sinang. Assamese pen nanglang matera. Oh, oh. Oh, tera. Oh, oh, oh. Assamese pen nanglang. Assamese pen nanglang. Assamese pen nanglang.